Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innalhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi hari ini insya-Allah disambung kisah para nabi sampai muka surat 402. Tajuk dia saudara Yusuf tiba di kampung halamannya. Di sini Al-Imam Ibn Katsir telah memetik ayat 63 ya. Maka makna ayat tadi kata Allah Subhanahu Wa Taala, maka ketika mereka telah kembali kepada ayahnya, yakni Nabi Yaqub alaihissalam, mereka berkata, wahai ayah kami tidak mendapat jatah gandum, bekalan gandum lagi jika tidak membawa saudara kami. Sebab itu biarkanlah saudara kami pergi bersama kami agar kami mendapat jatah dan kami benar-benar akan menjaganya. Dia, Yaqub alaihissalam, berkata, bagaimana aku akan mempercayakanmu? Bagaimanakah aku akan mempercayakannya, yakni Bunyamin, kepadamu seperti aku telah mempercayakan saudaranya Yusuf kepada kamu dahulu. Maka Allah adalah penjaga yang terbaik dan Dia Maha Penyayang di antara para penyayang. Dan ketika mereka membuka barang-barangnya, mereka menemukan barang-barang penukar mereka dikembalikan kepada mereka. Okay. Bukan barang-barang penukar. Maksudnya tukar barang. Bawa bekas barang untuk isi barang makanan ni. Bekas untuk isi makanan tadi. Ya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala di sini, tengok tadi kan kita baca. Okay. Falamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atuhum ruddat ilaihim qalu barang mereka dikembalikan kepada mereka. Bida'atuhum, barang mereka. Okay. Mereka berkata, wahai ayah kami, apalagi yang kita inginkan? Ini barang-barang kita dikembalikan kepada kita. Dan kita akan dapat memberi makan keluarga kita. Kita akan dapat memberi makan keluarga kita dan kami akan memelihara saudara kami. Dan kita akan mendapat tambahan gandum seberat beban seekor unta. Itu suatu hal yang mudah bagi Raja Mesir. Dia, Nabi Yaqub, berkata, aku tidak akan melepaskannya pergi bersama kamu sebelum kamu bersumpah kepada aku atas nama Allah bahawa kamu pasti akan membawanya kepada aku kembali jika kamu dikepung musuh, kecuali jika kamu dikepung musuh. Setelah mereka mengucapkan sumpah, dia, Yaqub, berkata, Allah adalah saksi apa yang kita ucapkan. Dan dia, Yaqub, berkata, wahai anak-anakku, janganlah kamu masuk dari satu pintu gerbang. Dan masuklah dari pintu-pintu gerbang yang berbeza, namun demikian aku tidak mempertahankan kamu sedikit pun daripada takdir Allah. Keputusan itu hanyalah bagi Allah. Kepadanya aku bertawakal dan kepadanya lah pula bertawakal orang-orang yang bertawakal. Dan ketika mereka masuk dengan perintah ayah mereka, maksudnya mereka itu tidak dapat menolak sedikit pun keputusan Allah, takdir Allah. Tetapi itu hanya suatu keinginan pada diri Yaqub yang telah ditetapkannya, dan sesungguhnya dia mempunyai pengetahuan kerana kami telah mengajarkan kepadanya, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Jadi Allah menuturkan kisah mereka setelah pulang menemui sang ayah. Ya. Dan apa yang mereka katakan kepadanya, wahai ayah, kami tidak akan mendapat jatah gandum lagi jika tidak membawa saudara kami, iaitu pada tahun berikutnya. Jika ayah tidak mengizinkan kami untuk mengajak serta saudara kami, jika ayah mengizinkannya untuk kami ajak serta, kami akan diberi jatah makanan lagi. Bekalan lagi lah. Baik, dan ketika mereka membuka barang-barangnya, mereka menemukan barang-barang penukar mereka dikembalikan kepada mereka. Mereka berkata, wahai ayah kami, apa lagi yang kita inginkan? Iaitu apa yang kita inginkan? Barang-barang kami dikembalikan lagi dan kita akan dapat memberi makan keluarga kita
iaitu memberi mereka makan dan memberikan sesuatu yang diperlukan pada masa paceklik, masa kemarau. Dan kami akan memelihara saudara kami dan kita akan mendapat tambahan jatah gandum seberat sebeban seekor unta. Makanan untuk setahun lah. Kan, bijirin tadi. Baik, kerananya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ini satu hal yang mudah bagi Raja Mesir, iaitu dibandingkan dengan kehilangan anak sebelumnya. Itu anak yang anak Nabi Yaqub yang bernama Nabi Yusuf alaihissalam. Yaqub sangat menjaga anaknya Bunyamin, saudara seibu kepada Nabi Yusuf lah. Kerana dari susuknya Yaqub bisa mencium bau saudaranya Yusuf sekaligus sebagai hiburan. Saudaranya Yusuf lah. Sekaligus sebagai hiburan atas kepergian Yusuf, juga sebagai penggantinya. Kerana itu Yaqub berkata, aku tidak akan melepaskannya pergi bersama kamu sebelum kamu bersumpah atas nama Allah bahawa kamu pasti akan membawanya kepadaku kembali, kecuali jika kamu dikepung musuh, iaitu jika kalian semua dikalahkan musuh sehingga tidak bisa membawa Bunyamin pulang kembali. Setelah mereka mengucapkan sumpah, dia Yaqub berkata, Allah adalah saksi terhadap apa yang kita ucapkan. Yaqub menegaskan kembali sumpah dan janji itu sangat mengantisipasi keselamatan anaknya. Maksudnya sangat mengambil berat tentang keselamatan anaknya, iaitu Bunyamin. Namun seperti yang orang katakan, kewaspadaan tetap kalah oleh takdir. Ma yughni al-hadar min al-qadar. Ini kataan biasa yang diucapkan oleh orang Arab lah. Ma yughni al-hadar min al-qadar. Maksudnya berusaha lah macam mana pun tapi tidak tetap mengatasi takdir. Kemudian itulah kata orang Arab tadi kan, kewaspadaan tetap kalah oleh takdir. La yughni al-hadar min al-qadar. Andai bukan kerana keperluan makan untuk diri peribadi dan kaum, tentu Yaqub tidak rela melepaskan anak yang sangat ia cintai itu. Namun takdir memiliki putusan sendiri. Allah menakdirkan apapun yang ia kehendaki, memilih apapun yang ia inginkan, dan memutuskan perkara sesuai yang ia kehendaki. Ia maha bijaksana lagi maha mengetahui. Setelah itu Yaqub alaihissalam memerintahkan agar mereka tidak memasuki kota melalui satu pintu gerbang sahaja, tapi harus berpencar, maksudnya berpisah-pisah melalui beberapa pintu gerbang. Menurut salah satu pendapat, Yaqub bermaksud agar anak-anaknya itu tidak terkena penyakit ain, mengingat anak-anaknya memiliki fizik dan rupa yang menawan. Demikian disampaikan oleh Ibn Abbas, Mujahid, Muhammad bin Ka'ab, Qatadah, As-Suddi dan Dhahhak. Pendapat lain menyebutkan Yaqub ingin memencar anak-anaknya. Memencar maksudnya berpisah-pisahkan anak tadi agar mereka tidak mendapatkan khabar tentang Yusuf. Atau setidaknya mereka memberikan jejak untuk Yusuf. Demikian dinyatakan Ibrahim An-Nakhai. Pendapat pertama lebih kuat kerana iaitu Yaqub berkata, namun demikian aku tidak mempertahankan kamu sedikit pun daripada takdir Allah. Ini faham daripada ayat lah. Kata Ibn Katsir, dia pendapat yang pertama yang paling tepat dia kata. Dan ketika mereka masuk sesuai dengan perintah ayah mereka, masuknya mereka itu tidak dapat menolak sedikit pun keputusan Allah. Tapi itu hanya satu keinginan pada diri Yaqub yang telah ditetapkannya, dan sesungguhnya dia mempunyai pengetahuan kerana kami telah mengajarkan kepadanya. Ini wahyu lah. Wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Menurut versi ahli kitab mananya Israiliyat lah ni, Yaqub membawakan hadiah untuk penguasa Mesir berupa kacang tanah, badam, biji-biji hijau dan madu. Mereka kemudian menerima sejumlah uang dan barang-barang. Ini menurut versi Israiliyat lah. Gitu. Yusuf bertemu dengan adik kandungnya. Ini dalam ayat 69 sampai ayat 79. Kita tengok dulu. Okey, ayat 69. Di mana dia? Orang-orang menteri menjawab. Kan, 9 ni. 72. Oh, dia start. Oh, kita ambil ayat mana tadi? 69 start tadi kan? 69.
Walamma dakhalu ala Yusuf. Okey, dan semasa mereka masuk mendapatkan ia, yakni menempatkan saudara kandungnya Bunyamin bersama-samanya sambil berkata kepada, ini ayat 69. Okey. Sambil berkata kepadanya, kepada Bunyamin lah, Yusuf kata kepada Bunyamin, akulah saudara engkau, Yusuf. Oleh itu janganlah engkau berduka cita lagi disebabkan apa yang mereka lakukan. Maka ketika ia membekalkan mereka dengan bekalan makanan yang mencukupi keperluan mereka, lalu ia meletakkan bijana minuman raja di kenderaan saudaranya, yakni Bunyamin. Kemudian menyeru seorang penyeru, wahai orang-orang kafilah ini. Kafilah ini semuanya kamu adalah pencuri. Ya. Mereka bertanya sambil menghadap ke arah orang-orang menteri yang menuduh itu. Apa benda kamu yang kehilangan? Orang-orang menteri menjawab, kami kehilangan cupak raja dan siapa yang memulangkannya akan diberi benda-benda makanan sebanyak muatan seekor unta dan akulah yang menjamin pemberian itu, kata Nabi Yusuf AS. Ya. Baik. Mereka berkata, demi Allah, sesungguhnya kamu sedia mengetahui bahawa kedatangan kami bukanlah untuk berbuat kerosakan di bumi ini, di bumi Mesir ini. Dan kami pula bukanlah pencuri. Orang-orang menteri bertanya, maka apakah balasan pencuri itu jika kamu berdusta? Mereka menjawab, balasannya siapa yang didapati benda itu di kenderaannya, maka dialah sendiri yang menjadi balasannya. Demikianlah kami membalas orang-orang yang zalim, kata Allah. Maka Yusuf pun mulailah memeriksa tempat-tempat barang mereka sebelum memeriksa tempat barang saudara kandungnya, yakni Bunyamin. Kemudian ia mengeluarkan benda yang hilang itu dari tempat simpanan barang saudara kandungnya. Demikianlah kami jayakan rancangan untuk menyampaikan hajat Yusuf. Tidaklah ia akan mendapat mengambil saudara kandungnya menurut undang-undang raja kecuali jika dikehendaki oleh Allah. Dengan ilmu pengetahuan kami tinggikan pangkat kedudukan siapa yang kami kehendaki dan tiap-tiap orang yang berilmu pengetahuan ada lagi di atasnya yang lebih mengetahui. Setiap orang yang berilmu ada lagi orang pandai. Setiap orang pandai ada lagi orang pandai. Setiap orang alim ada lagi orang alim. Begitu. Mereka berkata, kalau dia mencuri maka tidaklah pelik kerana sungguh saudaranya kandungnya pernah juga mencuri dahulu. Itu dia. Dia bertuduh Yusuf pula mencuri, jahat kadang ni masa ni. Mendengar kata yang menyinggung itu maka Yusuf pun menyembunyikan perasaannya dan menyatakan kepada mereka sambil berkata dalam hati, kamulah yang lebih buruk keadaannya. Dan Allah Maha mengetahui akan apa yang kamu katakan itu. Ada kita latih dah. Okey. Kemudian mereka pun merayu dengan berkata, wahai Datuk Menteri, sesungguhnya ia Bunyamin mempunyai bapa yang sudah tua lagi berpangkat. Oleh itu ambillah salah seorang di antara kami sebagai gantinya. Sesungguhnya kami memandangmu dari orang-orang yang sentiasa berbudi. Yusuf berkata, kami berlindung kepada Allah daripada mengambil siapa pun kecuali orang yang kami dapati barang kami dalam simpanannya. Sesungguhnya jika kami mengambil orang lain, saya menjadilah kami orang-orang yang zalim. Maka mereka pun berputus asa. Kan? Ayat kita tak baca lagi ayat 80 sampai ayat 79 tadi. Sini. Okey. Allah mengisahkan, tengok balik kepada kata Ibn Katsir bawah ni. Allah mengisahkan mereka masuk bersama saudara-saudara mereka Bunyamin ke tempat saudara kandungnya Yusuf. Yusuf menempatkan Bunyamin di dekatnya dan memberitahukan secara rahsia bahawa dia adalah saudaranya. Memerintahkannya untuk merahsiakan hal itu dan menghiburnya atas perlakuan jahat mereka padanya. Setelah itu Yusuf mencari cara agar Bunyamin tetap berada di tempatnya dan tidak membiarkannya pergi bersama mereka. Yusuf kemudian memerintahkan para pelayan untuk menaruh sebuah gelas miliknya, gelas yang biasa digunakan untuk minum dan menakar makanan di dalam barang-barang bawaan Bunyamin tanpa mereka sedari. Setelah itu Yusuf memberitahukan kepada mereka bahawa mereka telah mencuri gelas milik raja dan Yusuf berjanji untuk memberikan bahan makanan sepenuh bawaan unta jika mereka mengembalikannya. Juru bicara yang menyampaikan hal tersebut memberi jaminan mereka kemudian menghampiri orang yang menuduh, mencela dan menjelek-jelekkannya atas kata-kata yang ia tuduhkan pada mereka. Demi Allah, sungguh kamu mengetahui bahawa kami datang bukan untuk buat kerosakan di negeri ini dan kami bukanlah para pencuri. Mereka mengatakan, kalian tahu kami bukanlah pencuri seperti yang kalian tuduhkan itu. Mereka berkata, tetapi apa hukumannya jika kamu dusta? Mereka menjawab, hukumannya ialah pada siapa ditemukan dalam karungnya barang hilang itu, maka dia sendirilah terima hukumannya. Demikianlah kami beri hukum kepada orang-orang zalim.
Kata Ibn Katsir, ini adalah syariat mereka. Pencuri harus diserahkan kepada pihak yang dicuri. Kerana itu mereka mengatakan, demikianlah kami memberi hukuman kepada orang-orang zalim. Baik, Allah Ta'ala berfirman, mana dia? Maka mulailah dia memeriksa karung-karung mereka sebelum memeriksa karung saudaranya sendiri. Kemudian ia mengeluarkan piala raja itu dari karung saudaranya agar cara ini tidak mengundang curiga. Juga sebagai cara yang sempurna, selanjutnya Allah Ta'ala berfirman, demikianlah kami mengatur rencana untuk Yusuf dan tidak dapat menghukum saudaranya menurut undang-undang raja. Dia tidak dapat menghukum saudaranya menurut undang-undang raja, iaitu anda mereka tidak mengetahui bahawa balasan pencuri adalah diserahkan kepada pihak yang dicuri. Tentu Yusuf tidak bisa mengambil Bunyamin daripada tangan mereka untuk menurut aturan Raja Mesir. Ya. Kecuali Allah menghendakinya, kami angkat darjat orang yang kami kehendaki, iaitu dalam ilmu. Dan di atas orang yang berpengetahuan ada yang lebih mengetahui. Ini kata Allah lah. Kerana Yusuf lebih mengetahui daripada mereka, memiliki pendapat lebih sempurna dan tekad yang lebih kuat. Yusuf AS melakukan hal itu semata atas perintah daripada Allah. Kerana kejadian ini berimbas pada sebuah maslahat besar. Dan setelahnya, iaitu ayah dan kaumnya datang kepadanya. Kejadian ini akan menghasilkan satu natijah yang besar lah. Sehingga ayah dia pun datang sekali. Saat mereka melihat sendiri gelas yang dicari-cari itu dikeluarkan daripada karung milik Bunyamin, mereka berkata, jika dia mencuri, maka sungguh sebelum itu saudaranya pernah pula mencuri. Oh, dia tuduh Yusuf pernah mencuri pula. Dua kali salah dah ni. Maksud mereka, Yusuf yang mencuri itu. Menurut salah satu pendapat, Yusuf pernah mencuri berhala milik kakeknya dari garis ibu, lalu ia patahkan. Yang lain menyatakan bibi Yusuf meletakkan ikat pinggang milik Ishak ditumpukan baju milik Yusuf. Lalu saudara-saudaranya mengeluarkan ikat pinggang itu daripada baju-baju milik Yusuf. Yusuf tidak mengetahui perbuatan yang dilakukan bibinya itu. Bibinya melakukan tindakan itu semata-mata agar Yusuf berada dalam pengasuhannya kerana cintanya pada Yusuf. Oh, itu dia. Yang lain menyatakan Yusuf mengambil makanan daripada rumah lalu ia berikan kepada orang-orang fakir. Ini semua Israiliyat punya kisah. Pendapat lain menyebutkan hal berbeza. Kerana itu mereka berkata jika dia mencuri maka sungguh sebelum itu saudaranya pernah mencuri. Maka Yusuf menyembunyikan kejengkelan dalam hatinya dan tak ditampakkannya kepada mereka. Maksudnya Yusuf menyembunyikan kata-kata yang akan disampaikan berikutnya. Perkataan Yusuf, kedudukanmu justru lebih buruk dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu terangkan. Yusuf menjawab dengan kata-kata ini secara rahsia lah, dalam hati lah. Tidak secara terang-terangan, semata kerana kesabaran, sifat mulia dan suka memaafkan. Mereka kemudian berbicara dengan lemah lembut pada sang penguasa yang Yusuf. Mereka berkata, wahai Al-Aziz, dia ni mempunyai ayah yang sudah lanjut usia. Kerana itu ambillah salah seorang di antara kami sebagai gantinya. Sesungguhnya kami melihat engkau termasuk orang yang berbuat baik. Yakni Yusuf berkata, aku memohon perlindungan kepada Allah dari menahan seseorang, kecuali orang yang kami temukan harta kami padanya. Jika kami berbuat demikian, berarti kami orang-orang yang zalim. Iaitu jika kami membiarkan pergi orang yang tertuduh dan kami menangkap orang yang tidak bersalah, kami tidak melakukan ataupun merestui tindakan seperti itu. Kami hanya menangkap orang yang barang-barang kami temukan padanya. Menurut versi ahli kitab, Yusuf memberitahukan siapa dia sebenarnya pada mereka saat itu. Ini kalau ikut versi Israiliyat. Ini pernyataan berlebihan ahli kitab dan menunjukkan mereka tidak memahami kisah ini dengan baik, kata Ibn Katsir. Baik, kemudian Nabi Yaqub AS kembali kehilangan anak kesayangannya. Sambungan tadi, ayat 80 sampai 87. Kita baca. Mana dia? Firman Allah Ta'ala, mana dia maksudnya? Maka apabila mereka berputus asa daripada mendapat pertolongannya, mereka pun mengasingkan diri lalu bermesyuarat tentang hal itu. Dan Yusuf kita tak boleh ambil, adik kamu kena tinggal. Berkatalah ketua mereka, yang saudaranya yang sulung, tidakkah kamu ketahui bahawa bapa kita telah mengambil janji dari kamu yang dikuatkan dengan nama
Allah, dan dahulu pun kamu telah mencuaikan janji dan sumpah kamu dalam perkara menjaga keselamatan Yusuf. Oleh itu aku tidak sekali-kali akan meninggalkan Mesir ini sehingga bapakku izinkan aku kembali atau sehingga Allah menghukum bagiku untuk meninggalkan negeri ini. Dan dialah hakim yang seadil-adilnya. Kembalilah kamu kepada bapa kamu dan katakanlah, wahai ayah kami, sesungguhnya anakmu Bunyamin telah mencuri. Dan kami tidak menjadi saksi terhadapnya melainkan dengan apa yang kami ketahui dan kami tidak dapat menjaga perkara yang gaib. Dan bertanyalah kepada penduduk Mesir tempat kami tinggal dan kepada orang-orang kafilah yang balik bersamanya. Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang benar. Setelah mereka kembali dan menyampaikan hal itu kepada bapa mereka, berkatalah ia, tidaklah benar apa yang kamu katakan itu, bahkan nafsu kamu telah memperelokkan pada pandangan kamu satu perkara yang kamu rancangkan. Jika demikian bersabarlah aku dengan sebaik-baiknya, mudah-mudahan Allah mengembalikan mereka semua kepada aku. Sesungguhnya dialah jua yang maha mengetahui lagi maha bijak sana. Dan bapa mereka yang Nabi Yaqub AS pun berpaling dan dari mereka kerana berita yang mengharukan itu sambil berkata, aduhai sedihnya aku kerana Yusuf, dan putihlah dua belah matanya disebabkan ratap tangis duka citanya kerana dia orang yang memendamkan marahnya di dalam hati. Mereka berkata, demi Allah ayah tak habis-habis ingat kepada Yusuf sehingga ayah menjadi sakit merana atau menjadi orang-orang yang binasa. Nabi Yaqub berkata, sungguhnya aku hanyalah mengadukan kesusahan dan duka citaku kepada Allah dan aku mengetahui dengan perantaraan wahyu dari Allah apa yang kamu tidak mengetahuinya. Wahai anak-anakku, pergilah dan intiplah khabar berita mengenai Yusuf dan saudaranya Bunyamin, dan janganlah kamu berputus asa daripada rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Ya, sampai sini ayat dia kan. Okey. Dia maknanya Allah Ta'ala berfirman seraya mengabarkan tentang mereka ketika merasa putus asa untuk bisa membawa pulang Bunyamin dari tangan Yusuf. Mereka menyendiri saling berbisik. Yang paling tua Raubil berkata, tidakkah kamu mengetahui bahawa ayah kamu telah mengambil janji daripada kamu dengan nama Allah agar kalian membawanya pulang, kecuali jika kalian terkepung musuh. Tapi kalian adalah malah mengingkari janji. Kalian telah menyia-nyiakannya seperti sebelumnya. Kalian telah menyia-nyiakan Yusuf. Sebab itu aku tidak akan meninggalkan negeri ini, iaitu aku tetap tinggal di sini sampai ayahku mengizinkan untuk kembali, untuk datang kepadanya. Atau Allah memberi keputusan terhadapku, menakdirkanku untuk mengembalikan saudaraku itu kepada ayahku, dan dia adalah hakim yang terbaik. Kembalilah kepada ayahmu dan katakanlah, wahai ayah kami, sungguhnya anakmu telah mencuri. Iaitu beritahukan kepada ayah kejadian yang kalian lihat dan saksikan dengan sebenarnya, dan kami hanya menyaksikan apa yang kami ketahui dan kami tidak mengetahui apa yang di balik itu. Dan tanyalah penduduk negeri tempat kami berada dan kafilah yang datang bersama kami, iaitu khabar yang kami sampaikan kepada ayah ini, yakni orang-orang kerajaan menangkap saudara kami kerana ia telah mencuri. Saudara santir terdengar di Mesir, juga diketahui kafilah yang datang bersama kami dan kami adalah orang-orang yang benar. Dia, yakni Nabi Yaqub berkata, sebenarnya hanya dirimu sendiri yang memandang baik urusan yang buruk itu. Maka kesabaranku adalah kesabaran yang baik. Iaitu kejadian sebenarnya tidak seperti yang kalian katakan. Ia Bunyamin tidaklah mencuri. Kerana mencuri bukan kebiasaan atau wataknya. Tetapi sebenarnya hanya dirimu sendiri yang memandang baik urusan yang buruk itu. Maka kesabaranku adalah kesabaran yang baik. Kemudian kata Ibn Katsir bawah ni, Ibn Ishaq dan lainnya mengatakan menyia-nyiakan Bunyamin seperti yang mereka lakukan ini adalah sebagai akibat dari tindakan sebelumnya yang pernah mereka lakukan terhadap Yusuf. Kerana itulah Yaqub mengatakan seperti itu. Terkait hal ini, sebagian salah mengatakan tindakan buruk akan memicu tindakan buruk yang lainnya. Kalau kita buat satu kerja dosa, satu kerja buruk, maka satu kerja buruk yang lain pula akan menyusul daripada kita lah. Kan? Kalau orang tu mula makan rasuah, nanti dia akan mengugut, membunuh, mencuri dan sebagainya. Begitu. Jadi satu pekerjaan buruk dia akan melahirkan pekerjaan buruk yang lain.
Setelah itu Yaqub berkata, mudah-mudahan Allah mendatangkan mereka semuanya kepadaku, iaitu Yusuf, Bunyamin dan Rubil. Sesungguhnya dialah yang maha mengetahui, iaitu mengetahui kondisiku yang terpisah dengan anak-anak yang tercinta. Bijaksana dalam takdir dan tindakannya. Allah memiliki hikmah sempurna dan hujah yang jelas. Ya. Ini istimbat ataupun iktibar daripada ayat tadi lah. Dan dia Yaqub berpaling daripada mereka, yakni anak-anaknya, seraya berkata, aduhai duka citaku terhadap Yusuf. Kesedihan baru yang ia ucapkan membuka kesedihan lama, menggerakkan perasaan yang sejak dulu tersimpan, seperti kata orang, palingkan hatimu pada siapa yang kau cintai, kerana cinta sejati hanyalah untuk kekasih pertama. Yang lain berkata, kawanku menegur kala aku menangis di atas pusara, kerana air mata itu tertuang berderaian. Dia berkata, patutkah kau menangis setiap kali melihat pusara? Sungguh pusara adalah tempat di antara tanah kering dan tanah basah. Lalu ku katakan kepadanya, kesedihan membangkitkan kesedihan lama, maka biarkan saja aku menangisi pusara-pusara ini, apa urusanmu? Ini dia ambil kata-kata syair lah. Ini syair. Kan? Diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Begitu. Firmannya, dan kedua matanya menjadi putih kerana sedih, iaitu kerana sering menangis. Dia diam menahan amarah terhadap anak-anaknya, iaitu menahan amarah kerana sering bersedih hati, berduka dan merindukan Yusuf. Saat anak-anak Yaqub melihat kesedihan dan duka perpisahan yang dirasakannya, mereka berkata sebagai bentuk kasih sayang, lemah lembut dan demi menjaga keselamatannya, demi Allah engkau tidak henti-hentinya mengingat Yusuf, sehingga engkau mengidap penyakit berat dan engkau termasuk orang-orang yang akan binasa. Mereka berkata, ayah tetap saja menyebut-nyebut Yusuf sampai badan ayah kurus dan lemah. Alangkah baik jika ayah mengasihani diri sendiri. Ya. Dia Yaqub menjawab, hanya kepada Allah aku mengadukan kesusahan dan kesedihanku, dan aku mengetahui dari Allah apa yang tidak kamu ketahui. Yaqub berkata kepada anak-anaknya, aku tidak akan mengadukan duka yang kurasakan pada kalian atau siapapun. Aku hanya mengadu kepada Allah Azza wa Jalla. Aku yakin Allah akan memberikan jalan keluar dari situasi sulit ini dan kesedihan yang aku hadapi. Aku yakin impian Yusuf itu pasti terwujud. Aku dan kalian pasti bersujud padanya seperti yang Yusuf impikan. Karena itu Yaqub mengatakan, dan aku mengetahui dari Allah apa yang kamu tidak ketahui. Setelah itu Yaqub memerintahkan anak-anaknya untuk menjadi Yusuf dan saudaranya, mencari tahu khabar keduanya. Pergilah kamu, carilah berita tentang Yusuf dan saudaranya, dan janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Sesungguhnya yang berputus asa daripada rahmat Allah hanyalah orang-orang yang kafir. Iaitu jangan putus asa untuk menemukan jalan keluar setelah kesulitan. Kerana tidak ada yang berputus asa daripada rahmat Allah dan jalan keluar dari kesulitan yang ia takdirkan selain orang-orang kafir. Saudara-saudara Yusuf kembali ke Mesir. Baik. Kemudian ayat 88 sampai 93 kita tengok. Firman Allah Ta'ala yang maksudnya, maka bertolaklah mereka ke Mesir, dan setelah mereka masuk menghadap Yusuf, berkatalah mereka, wahai Datuk Menteri, kami dan keluarga kami telah menderita kesusahan kemarau, dan kami datang dengan membawa barang-barang yang kurang baik dan tidak berharga untuk menjadi tukaran bagi benda-benda dan makanan negeri ini. Oleh itu sempurnakanlah sukatan bekalan makanan bagi kami, dan berdemalah kepada kami. Sungguhnya Allah membalas dengan baik-baik balasan kepada orang yang bermurah hati dan menderma. Yusuf berkata, tahukah kamu betapa buruknya dan apa yang kamu telah lakukan kepada Yusuf dan adiknya semasa kamu masih jahil tentang buruknya perbuatan yang demikian? Mereka bertanya dengan hairan, engkau ini Yusuf kah? Ia menjawab, akulah Yusuf dan ini adikku Bunyamin. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan nikmatnya kepada kami. Sebenarnya siapa yang bertakwa dan bersabar, maka sesungguhnya Allah tidak menghilangkan pahala orang-orang yang berbuat kebaikan. Mereka berkata, demi Allah, sesungguhnya Allah telah melebihkan dan memuliakan engkau daripada kami disebabkan takwa dan kesabaranmu, dan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang bersalah. Yusuf berkata, kamu pada hari ini tidak akan ditempelak atau disalahkan tentang perbuatan kamu yang telah terlanjur itu. Semoga Allah mengampun dosa kamu, dan dialah jua yang maha mengasihani daripada segala lain yang maha mengasihani. Pergilah dengan membawa bajuku ini, kemudian letakkan pada muka ayahku supaya dapat melihat, dan selepas itu bawalah kepadaku seluruh keluarga kamu semuanya. Ini dia. Jadi maknanya kata bawah tu,
Allah telah mengabarkan tentang saudara-saudara Yusuf yang kembali datang menemuinya dengan maksud untuk mendapatkan bahan makanan, yakni gandum. Dan agar Yusuf bersedia mengembalikan Bunyamin, yakni saudara mereka. Maka ketika mereka masuk ke tempat Yusuf, mereka berkata, wahai Al-Aziz, kami dan keluarga kami telah ditimpa kesengsaraan kerana kemarau panjang. Ya? Kondisi sulit dan banyaknya tanggungan keluarga. Dan kami datang membawa barang-barang yang tidak berharga, iaitu barang-barang yang tidak berharga yang tidak patut diterima, kecuali jika engkau berbuat baik kepada kami. Menurut salah satu sumber, barang-barang yang mereka bawa adalah dirham-dirham berkualiti jelek. Yang lain menyebut hanya sedikit. Ada juga menyebut biji kacang dan sebagainya. Diriwayatkan Ibn Abbas, baju usang, tali dan sebagainya. Jadi kata mereka, maka penuhilah jatah yang digandum untuk kami dan bersedekahlah kepada kami, sungguhnya Allah memberi balasan dengan kepada orang-orang yang bersedekah, menurut salah satu pendapat dengan kata-katanya seperti yang disampaikan As-Suddi. Yang lain menyebut dengan mengembalikan saudara kami kepada kami, seperti disampaikan Ibn Jurayj. Sufyan bin Uyainah mengatakan, setelah diharamkan untuk Nabi kita, sedekah diharamkan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan ayat ini. Hadis riwayat Jarir. Ya. Kemudian identitas Yusuf terkuak. Jadi maknanya, inilah apa yang kita dapat baca beginilah tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Ada lagi kisah dia panjang di dalam surah Yusuf, nama pun surah Yusuf, Allah cerita dengan panjang lebar lah, agak detail lah kan, tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam, bagaimana penderitaan dia dan berpisah dengan ayah dia dan kesilapan abang-abang dia kan, yang akhirnya mereka tadi menyesal di atas kesalahan mereka dan mereka dimaafkan oleh Yusuf alaihissalam kan, dan akhirnya mereka beroleh kebahagiaan lah kan. Cerita dia mula-mula sedih, lepas tu bahagia, gembira.